Laengz zingh mienh muoz, ih muonz lauh haic mv cuotv naaiv YouTube aqv. Ih muonz cuotv daaih gorngv waac, gorngv dien waac nziaauc aqv. Se maiv haaix nyungc, ih muonz naaiv taux mbuo nyei hnyangx yaac gox, mbuo nyei hnyangx-daauh yaac nduov gorngv mbuo Iu-Mienh nyei hnyangx fai Iu-Mienh nyei hnyangx fai wuov Janx nyei waac heuc âm lịch fai wuov. Gorngv mbuo Mienh nor gorngv ei cun-ciou fai ei wuov hlaax cuotv hlaax nyei hnyangx se ih hnoi 30. Jiex daaih naaiv mv duqv saauv, mv duqv hnamv taux, mv duqv jangx taux, mv baac maaih deix mienh muoz gorngv ih hnyangx naaiv jiex daaih duqv 11 fai 12 hnyangx aqv. Liuz maaih 30 liuz hnangv, taux ih hnyangx cingx daaih aengx maaih. Liuz norm hnyangx aengx maaih 30 domh hnyangx muonz nor, mbuo gorngv 30 domh hnyangx muonz, hnyangx-daauh, hnyangx-mueiz aqv. Ih muonz naaiv se benx setv mueiz wuov norm hnoi aqv. Liuz mv maaih haaix nyungc, hopv wuom hnangv. Yie mbuo jiex hnyangx, jiex hnyangx, mienh jiex hnyangx, hnyangx nzaaih, hnyangx wuov jiex hnyangx gorngv maaih orv, maaih lai hnaangx mbenc daaih, mienh muoz caux jienv nyanc. Yie mbuo mv maaih, nyanc guanh nyim, nyanc biouv nyim, wuov mba'hnoi biangh nyim, dekv dekv nyei ziangh muonz nyanc hnangv nauz. Naaiv hopv zaah, hopv ga'fei, hopv zaah. Yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh nyei, yiem naaiv ih hnyangx mbuo nyei hnyangx yaac, se gorngv mbuo maaih maengc ziangh nyei naaiv baamh gen nyei wuov deix yaac gox yietc hnyangx mi'aqv. Mv lauh yaac haiz duqv yietc hnyangx jiex, mv lauh yaac haiz hnyangx jiex mi'aqv. Mv baac nyungc-nyungc dongh wuov Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, yie ganh nyei buonc yaac mv gaengh duqv zoux. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh nyei naaiv mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hnyangx, mbuo mv hiuv. Mv baac maaih camv nyungc mbuo hnamv daaih, yiem mbuo nyei nqorngv-famv mbuo hnamv taux mbuo oix zoux nyei zoux mv gaengh taux. Wuov deix yaac se gorngv mbuo nyei maengc ih hnoi jiex nyei nor, za'gengh mv maaih ziangh hoc zoux aqv. Tin-Hungh liouh jienv nor, mbuo corc aengx maaih ziangh hoc zoux nyei. Hnamv taux mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux deic-bung lunc nyei jauv-louc. Ih zanc buatc wuov maaih camv norm deic-bung lunc, deic-bung yaac mborqv jaax la'haic. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo dongh naaiv deix sic cuotv naaiv, yiem naaiv baamh gen, Ziouv Yesu gorngv ninh setv mueiz nyei hnoi naaic corc wuov maaih jiez gorn hnangv oc. Mv hiuv duqv ninh jiez gorn nor mingh mbu'ziex lauh. Mbuo nyei maengc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei wuov deix, mbuo dauh dauh yaac sienx longx Tin-Hungh. Dongh wuov mv sienx Tin-Hungh wuov deix, meih mbuo yaac dongh wuov manc-manc hnamv manc corng gaax dongh mbuo zoux mbuo buoqc zaangc nyei jauv naaic, ninh tengx mbuo nyei fai mv tengx, hoz hingv, ninh bun mbuo haih, ninh maaih laengz ngaengc waac bun mbuo haih duqv yiem haaix norm dorngx fai duqv maaih orn-lorqc nyei dorngx fai duqv njien-youh nyei dorngx nyei fai mv maaih. Se gorngv mv haiz maaih nor, mbuo zimh lorz jienv mingh oc. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo kuaai mbuo nyei nqorngv-famv fai kuaai mbuo nyei hnyouv jangv diqv dien. Maaih dauh baav mienh muoz doic za'gengh longc duqv hnyouv hemx haic, longc duqv hnyouv hemx haic, longc duqv nqorngv-famv zoqc haic fai mbuo hnamv nyei naaic gengh hnamv duqv nangv haic fai hnamv duqv zoqc haic oc. Mbuo kungx jangx hnamv taux gorngv naaiv mienh gorngv nduov mbuo, dongh joux waac naaic daaih dangv jienv mbuo, zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv naaic daaih hnamv dingc nor dorngx hnangv haih mingh. Yie mv zeiz gorngv nduov meih mbuo haaix dauh fai wuov, yie mbuo gan jienv naaiv Tin-Hungh haiz kouv haic fai hnangv haaix nor liuz yie mbuo nduov mbuo daaih caux jienv yie mbuo gan fai hnangv nor naaic mv zeiz oc. Tin-Hungh maaih laengz ngaengc waac bun mbuo yiem hoqc hingv, za'gengh maaih duqv njoux nyei jauv. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo za'gengh sienx taux daauh taux mueiz. Liuz Tin-Hungh oix ceix ninh nyei njoux en yiem nqa'haav hingv dongh mbuo njimv m'zing dangx qiex nyei ziangh hoc. Mbuo nyei m'zing yietv jipv mbuo duqv buatc Tin-Hungh, duqv mingh caux Tin-Hungh yiem jienv wuov orn-lorqc nyei huingx ndaangc aqv. Setv mueiz Ziouv Yesu daaih wuov hnoi, mbuo maiv zuqc dingc zuiz, mbuo yaac duqv caux ninh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv yietc liuz yiem. Se gorngv duqv wuov, se Tin-Hungh nyei waac gorngv yiem Ging-Sou ninh gorngv, mv zeiz yie mbuo ganh la'guaih haaix dauh caux fai haaix dauh hnamv cuotv daaih gorngv. Wuov ninh laengz jienv waac gorngv dongh wuov haaix dauh sienx kaux ninh wuov deix duqv yietc liuz nyei maengc, dongh wuov mv sienx wuov deix ninh zuqc mietc. Naaiv se zuqc mietc se hnamv daaih mbuo hnamv daaih gorngv zuqc mietc mv joux waac nor, wuov daaih mv haih duqv caux ninh yiem aqv, mv haih duqv wuov baengh orn nyei yiem aqv. Oix zuqc kouv aqv, oix zuqc kouv nyei. Mbuo zoux mbuo nyei hnyouv jangv diqv dien, koi mbuo nyei m'zing mangc mingh go diqv dien, koi mbuo nyei m'nqorngv-famv hnamv mingh ndaauv diqv dien. Mbuo mv dungx hnamv nangv. Yiem naaiv yie mbuo naaiv, nduov nitv fatv nyei mienh muoz maaih deix mbuo yaac mangc nyei YouTube, mbuo gorngv yie baaux nzung eix lo haaix, cuotv wuov YouTube lo haaix naaiv, maaih deix yaac gorngv fiev nduov yiem yie mangc, yie mangc daaih nor haaix jaax yiem jienv naaiv nitv fatv nyei hnangv nor oc. Maaih deix mienh muoz naaiv, mbuo yaac benx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv nitv fatv nyei, mbuo yaac mangc yie baaux nzung lo haaix, mangc yie gorngv waac lo haaix nyei naaic. Mbuo mangc nyei mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, yie mbuo yiem naaiv ndongc naaiv lauh, yie mbuo yiem naaiv ndongc naaiv nyei fatv, yaac nduov mv haiz mbuo daaih gorngv taux maaih daaih zimh lorz fai lorz Tin-Hungh fai hnangv nor, mv haiz mbuo lorz jiex. Mbuo mv dungx zoux hnyouv ba'laqc nangv cung hnamv nduqc diuh jauv hnangv nor. Hnangv mbuo mingh mbuo zoux nyanc zoux hopv mbuo yaac hnamv ziex nyungc za'eix daaih zoux. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv fai mbuo nyei sienx fim nyei jauv mbuo yaac oix zuqc hnamv jangv deix oc. Hnamv jangv deix liuz, daaih yiem naaiv fatv nyei mbuo yaac daaih tham gia mangc gaax naaic ninh zoux haaix nyungc, ninh zeiz nyei fai maiv zeiz. Maaih nduqc nduqc diuh jauv hnangv mbuo kungx jangx jienv mbuo baamh gen nyei ga'naaiv nyanc yungz mbuo nyei orv sin nyei ga'naaiv. Mbuo haiz guangc mv duqv fai maaih deix yaac mbuo haiz, naaic ninh mbuo nduov mbuo mingh guangc deix ga'naaiv fai hnangv nor naaic. Mbuo mv dungx hnamv hnangv nor nangv ndongc naaic. Mbuo hnamv ndaauv diqv dien, bun ninh mingh jangv deix, daaih lorz deix, yietc dauh lorz deix yietc dauh. Yie mbuo nor ganh nyungc buoqc zaangc nor yie mbuo mv lorz, mv hiuv hnangv. Mv baac zien buoqc zaangc mbuo Iu-Mienh nyei mienv naaic yie mbuo hiuv, yie mbuo hiuv duqv, mv camv mv baac hiuv duqv zoqc nyei. Mv baac gaux duqv yie mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh zoux hnangv nor, ninh wuov mbuo buoqc zaangc naaic ninh haih tengx mbuo fai mv tengx naaic. Gaux duqv yie mbuo hiuv aqv. Meih mbuo dongh maiv hiuv duqv, mv gaengh hiuv duqv daaih lorz Tin-Hungh fai mbuo nyei hnyouv corc mv gaengh koi hnyouv daaih lorz Tin-Hungh wuov deix wuov, mbuo corc aengx maaih deix corc hnamv jienv yiem hnyouv gorngv naaiv hnangv haaix nor, naaic ninh mbuo gan naaic duqv longx nyei fai maiv longx, fai gan naaic se hnangv nor deix haih tengx ninh mbuo, haih tengx mbuo fai mv haih. Naaic dongh naaic deix naaic mbuo haaix zanc yaac maaih naaic jienv mbuo nyei hnyouv nyei naaic deix, mbuo mv dungx zuov, mbuo daaih lorz daaih naaic, koi mbuo nyei hnyouv jangv deix daaih bun lorz zimh, zimh lorz hiuv. Mv gunv mbuo zaangc fai mv zaangc, mbuo sienx fai mv sienx, mbuo zimh lorz hiuv. Maaih deix gorngv duqv ba'laqc jiex ndaangc cung mingh orqc. Naaic se yiem yietc dauh gorngv jiex dauh fai meih mbuo ganh nyei hnyouv hnamv taux gorngv naaic, za'gengh haih hnangv naaic nor mv bei nor. Maaih deix siangx nzauh heix taux gorngv naaic nzunc wuov, ninh mbuo butv ndin, mbuo cin-maanc mv duqv mingh nitv fatv ninh mbuo, mingh nitv fatv ninh mbuo nor, haih jiex meih mbuo nor. Naaiv yie gorngv jiex daaih yie hnangv jangx yie zuqc gorngv nzunc nyanc nor. Yie mbuo maiv zeiz butv ndin. Se gorngv yie mbuo butv ndin nor, liemh zungv haih zoux nyanc hopv. Taux ih hnoi nor daic mingh lauh aqv, maiv ga'naaiv nyanc yungz yie mbuo nyei orv sin. Yie mbuo zuqc daic mingh lauh aqv. Yie mbuo mv zeiz butv ndin. Yie mbuo nyei m'nqorngv-famv, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo koi jangv nyei mingh zimh lorz, gaax haaix nyungc buoqc zaangc naaic ninh tengx mbuo fai mv tengx, ninh haih bun mbuo duqv njoux nyei fai mv haih. Yie mbuo hnangv nor koi, yie mbuo nyei hnyouv hnangv nor, yie mbuo cingx daaih haih daaih lorz buatc Tin-Hungh, daaih sienx Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh laengz ngaengc waac gorngv mbuox yie mbuo, meih mbuo dangx qiex norm ziangh hoc, fai dongh wuov mbuo zorc ziangh jienv lunx nyei, cuotv seix daaih duqv i buo hlaax nyieqc fai i buo hnyangx, meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, dorh jienv ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei gu'nyuoz. Ziouv Yesu laengz jienv gorngv ninh oix daaih, maaih norm hnoi ninh oix daaih mietc norm baamh gen fai oix daaih dorh dongh wuov sienx ninh nyei mienh, zipv dongh wuov sienx ninh nyei mienh wuov deix nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv caux ninh yiem wuov. Dongh norm hnoi naaic mbuo mv gaengh dangx qiex, mbuo mv gaengh taux ziangh hoc nzuonx seix, mv baac hnoi naaic Ziouv Yesu siou zunv mbuo nzengc, siou zunv mbuo nzengc mingh caux jienv ninh yiem dongh wuov ninh laengz jienv bun mbuo yiem nyei dorngx, maiv zuqc dingc zuiz fai maiv zuqc mietc nyei dorngx. Liuz se gorngv mbuo mv sienx nyei naaic deix fai mbuo sienx gau mbuo ndaamv-jauv ndaamv-jung mbuo guangc mingh wuov deix nor, ninh mingh yiem wuov deic nyuoqc fai yiem wuov douz-kuaaiv nyei dorngx se Ging-Sou gorngv, maiv zeiz yie mbuo gorngv cuotv daaih. Se Ging-Sou yie mbuo doqc wuov Ging-Sou ninh gorngv mbuox yie mbuo, Tin-Hungh gorngv bun ninh nyei douc waac mienh yietc dauh douc jiex yietc dauh fai Tin-Hungh ganh, maaih deix Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo gorngv waac fai mbuox ninh mbuo, liuz ninh mbuo fiev cuotv daaih nyei, se mv zeiz yie mbuo haaix dauh hnamv cuotv daaih gorngv. Mbuo buatc naaiv norm video nor, meih mbuo wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo yaac tengx yie bun nqoi. Meih yiem meih mbuo Facebook, wuov Facebook fai juix mingh bun mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih duqv haiz duqv hiuv, duqv wuov hnangv janx nyei waac gorngv nor mbuo kuaai jangv bun mienh muoz-doic duqv hiuv taux gorngv njoux en nyei jauv se hnangv haaix nor. Dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh dongh wuov sienx deix mv sienx deix nyei, mbuo haiz haaix jangx sienx gau haiz mv maaih Tin-Hungh aqv, namx hnyouv aqv wuov deix mbuo mv dungx namx hnyouv. Mbuo Tin-Hungh gengh maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh mbuo ganh, mbuo sienx daaih mbuo mv hoqc hiuv nor ninh gengh mv hiuv, ninh gengh mv buatc. Se gorngv mbuo hoqc hiuv nor ninh za'gengh buatc Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo mv buatc jienv Tin-Hungh mv baac mbuo doqc wuov Tin-Hungh nyei waac nor mbuo haiz maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo zaangc mienv nor mbuo zungv haiz hnangv jangx maaih mienv nyei nor, mv baac ninh mv tengx mbuo nyei ziangh hoc nor mbuo haiz qiex jiez fai haiz kouv hnangv. Liuz ninh muoqv mbuo nyei ziangh hoc nor mbuo haiz kouv, mv baac se gorngv ninh tengx mbuo nyei ziangh hoc nor mbuo haiz maaih mienv nyei oc. Liuz mbuo mv tengx mv baac ninh za'gengh ninh hoic mbuo nor mbuo zungv hiuv duqv gorngv ninh maaih mienv nyei. Tin-Hungh ninh gengh maaih Tin-Hungh nyei. Mienv ninh gengh maaih mienv nyei. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc sienx taux daauh taux mueiz mingh. Dongh wuov mv gaengh sienx wuov deix, meih mbuo yaac hnangv yie gorngv nor, kuaai hnyouv jangv deix daaih lorz Tin-Hungh, kuaai mbuo nyei nqorngv-famv hnamv mingh go diqv dien, mv dungx ba'laqc hnamv faatv cung. Daaih yietc liuz dongh nor eix gunv jienv mbuo nor, mbuo daaih yietc liuz zuqc mienv buang jienv mbuo nyei m'zing, buang jienv mbuo nyei hnyouv, mv bun mbuo kuaai mbuo nyei hnyouv mingh lorz ganh bung, mv haih mingh zaangc, mv haih mingh zimh lorz njoux en nyei jauv. Tov mienh muoz tengx jienv juix naaiv norm video mingh bun dauh dauh yiem meih mbuo nyei Facebook, bun mienh muoz dauh dauh duqv haiz, duqv buatc, duqv goiv hnyouv nzuonx daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz fai maiv zuqc mietc, bun mbuo yietc duqv yietc liuz caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv duqv baengh orn. Aamen. Gorngv njiec mbuo naaiv oc. Bye bye mienh muoz.